Prezidente Repúblika José Ramos Horta to'o oras ne'e seidauk simu lei eleitorál ne'ebé Parlamentu Nasionál halo konfirmasaun ba votus. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e bainhira remata fó pose ba Komandante Jerál Komisáriu Henrique da Costa no Segundu Komandante Komisáriu Pedro Belo iha serimónia aniversáriu PNTL ba dala 23 ne'ebé hala'o iha salaun BOP Bairru Pité, segunda ne'e. Haruka karta ida, tanba karta ne'e, votasaun ne'ebé akontese, ke la iha maioria de dois terços, entaun karta ne'e, karta ne'e, karta ne'e rasik hatene. La iha maioria dois terços atu konfirma lei ne'e. Nune'e mós kona-ba lei programasaun militár, bainhira mak Prezidente promulga, hatán ba kestaun ne'e, Xefe Estadu hateten, nia sei haree depois mak halo promulgasaun. Kona-ba Komisáriu Anti-Korrupsaun, se governu husu karik, Prezidente sei ko'alia ho partidu sira hodi hetan solusaun seluk. Emerenciana Pinto, Efigénia da Costa, STL News.